Kung hamjatano ani tipra hastini jat tulukrono ani bagi norok sulimanu bagi te yang nongni asifat bai ani je sadni jinjalung tungani hayang tungani parason saksa sengkha tamu gang norokni sulimu bai nongni jot tipra hastini lukroni asifat bai te norokni jot asifat bai abo teluk ngai ang recovery ding hamne digi thangdamo norok no bele hambai ani bage norok suna ani bage sulmani bagai te yang tatino phirap khai tango te chuniti hasteni joto lukromi bagai samung tangna bagai norok